Al final de la marisma, donde el camino se vuelve lengua de barro y las garzas vigilan como centinelas de yeso, hay una casa que no pertenece a nadie, y sin embargo lleva tatuado el nombre de quien se atreve a mirarla demasiado tiempo. La vi por primera vez una madrugada sin luna, cuando el viento empezó a pronunciar mi nombre como una hebra que se deshilacha. Lía, Lía, una sílaba húmeda, rancia, con el gusto del salitre pegado a los dientes. No fue sueño ni recuerdo. Fue una llamada con olor a madera mojada y a vela apagada por dedos fríos. Me levanté sin encender la lámpara del cuarto. Afuera, el silencio era tan denso que se podía partir con una navaja. No crujían los bambúes, no resonaban las cigarras, y el único ruido venía del lecho de las salinas, un tic-tic-tic que no era agua goteando, sino algo más fino, una paciencia mineral que marcaba el paso de lo vivo hacia lo que ya no lo es. Caminé bordeando los charcos de sal sin nombre, y la casa se me echó encima de pronto, como si hubiera estado esperando justo detrás de mi respiración. El porche era bajo, roído, y la puerta, con la herrumbre metida en la boca, tenía atada al picaporte una hebra roja, descolorida por el sol y por un tacto que no era humano. La hebra no parecía amarrar nada. Colgaba con la terquedad de lo que ha sido cortado a destiempo. Acaricié la cuerda, y el frío me trepó por la mano hasta el codo, un frío pulcro, como de sábana lavada y mal enjuagada. No hacía falta empujar. La puerta respiró una vez y se abrió, y el interior exhaló un aliento a cuarto cerrado, a flores marchitas, a pan sacado del horno y olvidado en la noche de otra familia. Dentro, la penumbra tenía la consistencia de un animal dormido. Había polvo en suspensión que brillaba sin luz, motas que parecían ojos cuando una corriente les da. A la izquierda, un armario con luna rajada, y dentro, un lecho de polvo fino, blanco, no de abandono, sino de algo que se afina y cae como ceniza marina. A la derecha, una escalera estrecha, los peldaños hundidos en el centro por pasos pequeños y repetidos. Sobre la mesa del salón descansaba una jarra de barro con una grieta en espiral. De su boca caía, a intervalos, un hilo de arena negra, granos que no habían estado allí un segundo antes. Tic, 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 tic. El sonido entraba por mis oídos como una aguja que pasa una tela, y cada tic era un punto, una puntada, y yo era la costura. No entres, dijo algo detrás de mi nuca, no en palabras, sino en esa forma anterior al lenguaje en la que los cuerpos recuerdan haber sido tocados. Aún así, subí la escalera. El olor cambió a medio camino, de madera húmeda a aquella mezcla dulce y agria que deja el jabón de leche en la toalla. Esa ternura sucia de baño infantil terminado de... Me detuve en el rellano. Un pasillo se abría con 3 puertas. Al fondo, una ventana cubierta con una cortina de tul amarillento que se movía sin viento, como si se acordara sola de un gesto antiguo. La primera puerta, abierta, mostraba una cama baja, sábanas plegadas como piel abandonada, y, en la pared, la fotografía virada a sepia de una mujer de espaldas, sujetando por la manga a una criatura cuyo rostro había sido rayado por una uña impaciente. En la mesilla, un vaso con pétalos blancos secos, de esos que al rozarlos se quiebran con un sonido de insecto. Bajo la cama, un zapatito de niña con granos de sal pegados a la suela. La segunda puerta estaba cerrada con la misma hebra roja que había visto abajo, pero aquí el nudo era doble y parecía morder la madera. La tercera, apenas entornada, mostraba un suelo con marcas circulares, como si alguien hubiera girado sobre sí mismo hasta cavar en el polvo una constelación. Me paré en medio, sin saber a cuál me llamaba la casa. Entonces la escuché a mi espalda. Pasos descalzos sobre madera vieja, el leve chasquido de la piel contra la veta. No eran mis pies. El aire se me apretó en el esternón, y cuando me giré, no había nadie. Solo la cortina abombándose como si un pecho invisible hubiera tomado aire. Lía, volvió a decir la voz, arrastrando mi nombre con cariño frío, como un pañuelo empapado. La hebra roja de la segunda puerta vibró un segundo, un temblor breve que me pareció un pulso. Acerqué los dedos. Al tocar el nudo, sentí el sabor del mar trepando por mi lengua. No fue una metáfora. Lo probé, sale en la boca como un recuerdo. No lo deshagas, dijo el cuerpo de la casa, y yo, que nunca he sido obediente, cerré los dedos con más fuerza sobre la cuerda. No se soltó.
En cambio, la jarra de barro de abajo dejó de gotear. Silencio perfecto. Ese silencio me pesó en la nuca como una mano que no me quiere mal, pero tampoco bien. Bajé de nuevo, atraída por el hueco bajo la escalera. Allí, detrás de unas tablas canijas, había una puerta redonda, del tamaño de un niño. No la había visto al entrar, juraría. Acaricié el contorno, y la madera respondió con un crujido corto, casi un bostezo. Dentro, la tierra olía a pozo, a cueva, a fruta guardada. Alumbré con el mechero, temblándome el pulso. Vi un triciclo sin rueda delantera, la cuna de mimbre, con una manta que parecía todavía húmeda. Y, sobre una mesa baja, un cuaderno cubierto de salitre. Pasé el dedo por la tapa y me manché de polvo de cristal. Dentro, las primeras páginas no eran escritura, sino arañazos ordenados en filas. Marcas pequeñas, como si unas uñas hubieran querido aprender a escribir sin letras. Más adelante sí había palabras, torcidas, insistentes, cuerda blanca, 4 pasos, piedra grande, chancla, en pencas sueltas, nombres tachados que dejaban tras de sí sombras más oscuras que la tinta, y una frase repetida al borde de muchas páginas con insistencia de oración mala: no duermen cuando grita el mar. Me dolieron los dientes al leerla, como si cada consonante fuese arena que rechina. Dejé el cuaderno donde estaba. Noté entonces un peso en mi muñeca, una presión mínima, rítmica, como si una mano pequeña se colgara de mí. Miré. No había nada, pero al levantar el mechero junto a la pared vi mi sombra proyectada, mi mano negra sobre negro, y en esa sombra había un dedo más sujetándome. Se me heló la coronilla. No me sueltes, pensé, pero era otra la que me lo pedía. Arriba, un peldaño se quejó como un animal viejo. Apagué el mechero con un soplo que no era mío, y subí con la oscuridad pegada a la piel como una camisa mojada. En el salón, la jarra había vuelto a gotear. Cada tic me latía en la sien. Me senté un momento en el suelo frío, y allí me encontró un papel que no estaba. Una tarjeta doblada en dos, clavada con una astilla en el marco de la puerta, manchada de sal. No vengas a buscarme. Estoy aquí. La letra era infantil y paciente. Detrás, un dibujo. La casa en la marisma, el agua más alta que la puerta. Un hilo rojo atado a una mano pequeña que sobresale por la ventana. El olor cambió otra vez. Jabones baratos, leche derramada, cabello secado al aire bajo una bombilla y una tristeza agria, como de olla quemada. Subí con el papel apretado contra la palma, notando la rugosidad de la sal en el pliegue. La cortina del fondo estaba completamente erguida, como si alguien hubiese hecho una tienda con ella para esconder un juego. En el cristal había vaho, aunque la noche no respiró. Dibujé sin querer con el dedo un círculo, y al hacerlo, mis propios ojos aparecieron al otro lado, pero no eran los míos. Eran más oscuros, más quietos, llenos de un brillo que no era reflejo sino mirada. ¿Cómo te llamas?, pregunté, y mi voz golpeó las paredes con la torpeza de quien no sabe rezar. En la habitación de la fotografía, el vaso de pétalos crujió. Un pétalo se soltó y cayó en mi zapato con el peso de una pluma. Lo saqué. Tenía pegado un grano de arena negra, de la que no traía la jarra. Lo froté entre el pulgar y el índice, y escuché un susurro, muy cercano, como dentro del oído: vuelve. No dijo a dónde, no dijo quién. Volver es un sustantivo hueco cuando no hay geografía, salvo la del miedo. Junto al umbral de la segunda puerta, la del cordón rojo, había unas marcas en el suelo, concéntricas: paso, paso, giro, paso, paso, giro, el dibujo de un juego silencioso. De pronto, sentí un aliento frío en la nuca. No era brisa, tenía peso, intención. Me aparté, y el aliento se quedó un momento pegado al cuello, como el beso lento de una abuela que no supo despedirse. Estoy cansada, dijo el aire, y con esa queja antigua la hebra roja retumbó por dentro, igual que un hilo de violín tocado bajo el agua. Acerqué el oído a la puerta. Del otro lado, nada. Esa nada que es un animal de pelo suave que ronronea muy hondo, muy despacio. Cuando la casa quiso, lo oí. Pasos pequeños, descalzos, caminando de un extremo a otro, volviendo, girando, acercándose al umbral. Toqué el nudo. Esta vez, ninguna sangre subió a mi lengua. La sal se quedó en el lomo de mi boca como una sentencia sin juez. No lo deshagas.
repitió algo que podía haber sido mi propia infancia. Bajé otra vez a la entrada. Me detuve ante la jarra. Los granos, ahora más densos, formaban un montículo oscuro. Pasé la punta del dedo y encendí una mínima chispa, una electricidad de juguete que me bajó hasta el talón. Al girar, la vi. Una muñeca en el aparador, rota de ojos, con una sonrisa cosida con hilo rojo. No había estado ahí. El hilo le atravesaba los labios como una costura de cirugía antigua. Y al mover yo la cabeza, el hilo brilló con una luz que venía de ninguna parte. La muñeca, aunque ciega, parecía mirarme. Y entonces, en el silencio que había aprendido a hacer todo, sonó. Un golpe, dos, tres, en la puerta principal. No era apremio ni huida. Era un llamado educado, pausado. Atrás de mí, la casa se recogió como una gata. Abrí. En el umbral no había persona, sino un rastro. Dos huellas de pie pequeño, mojadas, enfrentadas hacia adentro, y entre las huellas, una concha pegada al barro, blanca, con un filo rosado como labios. La recogí y era tibia. En su interior, junto a la perla que no estaba, algo latía muy despacio. No era el mar, era una paciencia. Sentí que iba a llorar y no supe de qué. Cerré la puerta para que nada de la fuera contaminara esa miseria doméstica, y al hacerlo, el pestillo dio un gemido que me sonó a sílabas. Yo también estoy aquí. Pensé decirle a la tarjeta clavada, a la jarra que goteaba, a la muñeca cosida, a la escalera que crujía, pero la frase se me quedó en la campanilla, pesada como un montón de ostra. Volví al hueco redondo bajo la escalera. El cuaderno me esperaba abierto por una página que no era la que yo dejé. Alguien había escrito, con una torpeza redonda que manchaba las rayas: no me sueltes cuando el mar hable como padre. Y debajo, un dibujo, una mano grande, otra pequeña, un hilo, la palabra casa, y, muy a lo lejos, dibujadas con trazo tembloroso, tres cruces en una lengua de tierra que reconocí. 4 pasos, decía. Yo conocía ese pedazo de costa, la roca plana como mesa de difuntos, la grieta que tragaba las primeras olas de la pleamar, el alga que olía a huevo viejo. Viéndolo en tinta salina, escuché cómo el tic, tic, tic dejaba de ser arena y se volvía pasos. No arriba ni abajo, sino a mi alrededor, en círculos más estrechos, más próximos, hasta que el frío me lamió la rodilla. Miré, a un palmo de mi pie, en ese suelo sin luz, había marcas de dedos, 5, y un sexto más corto, que apretaban el polvo con la fuerza de quien sube para no ser tragado. El sexto dedo dibujó una rayita tímida, como pidiendo permiso. Apreté la concha en la mano con la fuerza de quien aprieta la cabeza de un niño que delira. No te suelto, dije por fin. Y la casa respiró, muy bajito. El tul de la ventana se apaciguó. Las tablas de la escalera dejaron de... La jarra continuó con su goteo, pero ahora cada grano sonaba a alivio. En la fotografía, el rayón que tachaba el rostro de la criatura pareció, por un latido, un hilo que se aflojaba. Me quedé allí, sentada en el escalón más bajo, con la concha, el papel, la muñeca cosida mirándome sin ojos. Sentí, distinta, una fragancia, leche templada, sudor de cuello de bebé, un colín de pan blando, un olor tan íntimo que me dio vergüenza. No supe cuánto tiempo pasó. Afuera, el mar levantaba su conversación con el dique, como si alguien le hubiera permitido volver a hablar. A la tercera ola, la hebra roja vibró arriba, nudo firme, pulso antiguo. Y entonces oí, con claridad secreta, un balbuceo detrás de la puerta atada, no palabras, sino esa marea primeriza que tienen los labios al inventar un nombre. Lo estaban diciendo. Mi nombre, o el suyo. Ninguno. Todos. Eran lenguas de un pasado que no ha tenido lugar todavía. Un escalofrío me bajó la espalda con la parsimonia de una lágrima gorda. La casa, a su modo, había decidido contarme un cuento, un mito pequeño, un rumor. Y yo, que había venido siguiendo una llamada sin labios, ya no supe si la había escuchado fuera o si siempre me había estado hablando por dentro. Desde el lugar exacto donde empieza a tomar forma el miedo, salí de la casa cuando la palabra que no sabía pronunciar empezó a ensayar su primera sílaba en el hueco de mi oído, y el camino hacia la roca de las 3 cruces se abrió con su olor antiguo a algas rotas, a marea que ya pasó por allí.
y dejó su lengua pegada al suelo. La tarjeta con la casa pintada a mano me quemaba el bolsillo como si llevara dentro una brasa. Conté 4 pasos desde la piedra plana. 1, 2, 3, 4, y sentí bajo la suela una blandura extraña, el ceder de la arena como si respirara. Aparté con la punta del pie la costra de sal y apareció una chancla diminuta. La goma, endurecida, guardaba incrustada una hebra roja con nudos torpes. Cuando la desenterré, una bocanada de aire más frío me lamió los tobillos, y me entraron ganas de cubrir el hueco con ambas manos, como si acabara de desenterrar la boca de alguien. El mar habló con el dique en un idioma sin vocales. Detrás de mí, la marisma crujió como una cama vieja, y un olor a queroseno me empujó la nuca, el mismo olor que había sentido en la puerta redonda bajo la escalera, en la muñeca de ojos cosidos, en la jarra que goteaba arena como una clepsidra de cementerio. No duermen cuando grita el mar, dije en voz baja, sin querer, y la frase dejó un sabor de hierro en la lengua. Me guardé la chancla y el hilo, como se guarda un secreto. Volví por el borde de las salinas, donde las garzas me miraron pasar con paciencia de estatuas cansadas. A esas horas, el pueblo todavía tenía las ventanas cerradas, como párpados de muertos que nadie se atrevió a acomodar. En la esquina del colmado, doña Salina, la mujer de dedos amarillos por la salmuera, ojos velados como 2 perlas muertas, estaba ya lavando cubos, y al verme la hebra roja en la mano, bajó la vista y cruzó los dedos en un rezo sin santo. Me acerqué. En su respiración había un ronquido de botella vacía. Las cuerdas se cortan cuando empiezan a pedir nombres, dijo sin mirarme, y el agua sucia que salía del cubo parecía llevar flotando invisibles letras. ¿Quién las corta?, pregunté con una obediencia repentina, como si la pregunta viniera con el amanecer. El miedo, contestó ella, y pronunció la palabra con naturalidad de quien nombra una vecina. Uno cree que corta la cuerda, pero siempre se corta a sí mismo. Abrió la puerta del colmado y sacó de debajo del mostrador un carrete de hilo rojo, nuevo, más brillante, un rojo fresco, que parecía humedecerse con solo mirarlo. Lo puso en mi palma, como se deja a un niño un pedazo de pan, con culpa y ternura a la misma vez, para atar lo que se desata, o para aprender a desatar sin matar. Dentro olía a harina vieja y a madera que aprendió la palabra hambre. Volví a la casa con el carrete en el bolsillo, la chancla y la hebra en el forro como 2 animales que no se toleran. La puerta respiró y se abrió sin tocarla. Adentro, el goteo de la jarra ya no era arena, era agua clara que caía sin prisa, y en el fondo del jarro nadaban motas que parecían ojos de pescado en una sopa sin fuego. El salón tenía ese olor a leche agria que dejan los cuerpos que se fueron deprisa. Toqué la muñeca cosida en el aparador y el hilo de sus labios. Frío, me contestó con un temblor que era también en mi dedo meñique, en el que a veces creo llevar un anillo de sal. Subí despacio, dejando que los peldaños contaran por mí. Había en cada crujido una sílaba breve, un no, un ven, un todavía. En el pasillo, la cortina del fondo hacía panza como si alguien la hubiera soplado desde dentro. Me acerqué. El vaho del vidrio vino hacia mí, dulce, pesado, como el de un niño que ha dormido con fiebre. Dibujé con el índice una hebra sobre el empañado y ella misma se convirtió en hilo, bajó en espiral y fue a enroscarse en el nudo de la puerta roja. Sentí el tirón en el estómago, ese tirón que nota el cuerpo cuando una palabra lo nombra por primera vez. Apoyé la frente en la madera. Olía a cuarto antiguo y a algo más agudo, como una flor guardada en libro de misa. Estoy aquí. El nudo vibró como si respirara. Del otro lado, pasos cortos, idénticos, una y otra vez, hasta detenerse justo donde mi oreja encontraba la veta. Fue entonces cuando el frío me agarró la muñeca, un apretón ligero, obediente, el peso de una mano que ha aprendido a pedir sin hacer ruido. No me sueltes cuando el mar hable como padre, recordé del cuaderno. No te suelto, dije, y sin embargo, mi otra mano bajó sola, lenta, hacia el carrete del bolsillo. El hilo fresco parecía un animal dormido. Tiré de la punta, la acerqué al nudo antiguo, no para reemplazarlo todavía no, sino para comprender el dibujo, para aprender la geometría de un lazo que no ahoga. Mientras rozaba el cordón, vi que la sombra de mi mano en la madera tenía un dedo más, corto, apretándome como antes, y esa sexta y pequeña garra
Tocó el nuevo hilo con un cuidado que en mí no conozco. Si se corta sin palabra, se abre el mar. Pensé que decía alguien dentro de mí. Si se suelta con palabra, se abre la... Bajé a la puerta redonda bajo la escalera. Allí, el cuaderno estaba abierto por otra página distinta. Yo no lo había dejado así. La letra infantil, redonda y seca como una galleta vieja, trazaba un mapa del pueblo que reconocí sin querer. La capilla, el colmado, el embarcadero rubio de sal. Y en todas las esquinas, dibujitos de hilos rojos atados a picaportes, a barandas, a muñecas colgando de clavos, a la rama torcida del almendro. Atan los vivos para que cuenten, decía una línea. Y en la siguiente, como corregido por un dedo mayor, cortan los vivos cuando el mar no quiere contar más. Había flechas que llevaban a la piedra plana junto a las cruces, a la grieta, donde el agua canta con dientes. 4 pasos. Repetido. La tinta salina dejaba cristales diminutos que crujían, y el sonido era un eco del tic-tic de la jarra que ahora caía como lluvia finísima dentro de mi garganta. Salí otra vez. La marisma olía a pan que se ha mojado después de tostado. El cielo era de un gris con vetas verdes, el color exacto de una hiedra enferma. En la capilla, la puerta estaba entornada, y cuando la empujé, el aire me contestó con el olor cansado de los 1000 rezos que no se cumplieron. El libro de bautismos, gordo, nervudo como animal vivo, dormía en un atril torcido. Pasé las páginas con el respeto que uno le tiene a las fotos de desconocidos muertos, entre fechas como dientes, entre apellidos repetidos como canciones viejas. Apareció sin tinta, escrito con hilo rojo clavado con alfileres. Un nombre sin consonantes, apenas un aliento, algo como Talá o Talía, mordido por el salitre. Debajo, cosido con el mismo hilo, un trocito de tela blanca, una manga de vestido de niña y un pelo pegado, tan fino que parecía raya de lápiz. Noté el peso de una mirada en la nuca. Me giré. Don Dimas lo había visto 1000 veces en la plaza, con el rosario roto, y ese andar de hombres que se saben últimos. Estaba de pie junto a la pila bautismal, su olor a aceite viejo, a barco que ya no sale, a sardina que se queda en la red, me llenó la boca. Cuando grita el mar, dijo, sin quitarme los ojos, los tenía como 2 trozos de obsidiana con frío. Alguien corta para que los otros duerman. Se acercó un paso. El piso crujió como un fósforo. Eso creí yo. Eso creyeron los que la hebra es una brida, que el nudo es un bocado. El mar masticaba más despacio si le dábamos cuerda. Su voz no subía. Era una cuchilla que no necesitaba altura para cortar. Acerqué el cuerpo al banco donde se sentaba la Virgen en Semana Santa. Mis rodillas temblaban con un ritmo ajeno, una percusión de barco contra puerto. ¿Tú cortaste?, pregunté. Y la pregunta fue una piedra que cayó 2 veces, una en la pila, otra en el pecho. Don Dimas respiró hondo. Vi el rosario en su mano. Al crucifijo le faltaba un brazo. Colgaba como un hombre que ya se dio. Cortar no es verbo que uno confiese con la lengua sin que la lengua se convierta en sal. Me miró el pulso, buscó con los ojos el hilo invisible que yo también imaginaba. Até para que contaran. Corté cuando el contar se hizo canto. Un escalofrío como una mano abierta me recorrió la espalda. No dormimos cuando grita el mar, dije, prestándole voz al cuaderno. No dormimos, pero a veces reposamos y una palabra se acuesta en lugar nuestro. Salí con la sensación de haber pasado la lengua por una pila de clavos. El aire de la calle era tibio y olía a pan con anís. En el colmado, doña Salina tenía la mirada lavada. Hay que atar alto, donde no lleguen los que cortan por miedo, dijo al verme. Me dio un pañuelo con olor a armario y metí dentro el carrete rojo. Caminé hasta la casa con la certeza de andar sobre cuerdas tensas. De pronto, el silencio se llenó de un toc toc toc, distinto al de la jarra. Golpes en madera vieja, uñas largas, peinando una mesa. El sol detrás de las nubes parecía un ojo que todavía no ha decidido si ver. La puerta de la casa giró sobre sí misma como si se hubiera cansado de estar quieta. Dentro, la jarra rebosaba, y el agua, que no era de aquí, olía a leche. El aparador había cambiado la posición de sus objetos. La muñeca estaba más cerca del borde, como si tuviera prisa por mirar el suelo. En el pasillo, la cortina del fondo no solo se inflaba, ahora rozaba, con una esquina, el listón de la tercera puerta, como si quisiera untarle un aceite manso. Oí la risa.
No era la de un niño feliz ni la de un hombre cruel. Era el ruido que hace el mar cuando encuentra una cueva por primera vez. Se metía en mis oídos con un gusto nuevo, y por un instante no más deseé escucharla siempre. No, dije en voz alta, para recordarme el signo de mi respiración. Subí. En la primera habitación, la del cuadro, el vaso de pétalos se había volcado sin romperse. El agua se extendía en el suelo como una mano que aprende. Un pétalo se me pegó a la planta del pie, y al arrancarlo, me quedó adherido a la piel un grano de arena negra. Lo puse en la lengua. Sabía a palabra no dicha. En la ventana, mi círculo dibujado seguía en el vaho, pero en su borde alguien había añadido, con uña, pequeñas marcas, 6, una más pequeña al final. El nudo de la puerta roja se había aflojado apenas, lo justo para decir que me oía. Cuando apoyé las yemas, la hebra me contó sus años como se cuenta la fiebre con los dedos de la abuela. En el hueco bajo la escalera, el cuaderno añadió otra línea a su propia voluntad. No te vayas cuando parezca que ya. Bajé el cierre de mi chaqueta como si abriera una garganta. Me arrodillé ante la puerta, puse la chancla encontrada al lado, extendí el pañuelo y saqué el carrete. El hilo nuevo, ingrávido, parecía sed que arrastra barco. Intenté un nudo junto al antiguo, un nudo que no rompiera, un hermano. Mis dedos, torpes para lazos, encontraron de pronto la destreza bendita de quien cose una herida. Entraba el hilo, salía, entraba, con la rapidez pacífica de un pez pequeño. Al apretar, escuché que arriba, sobre nuestras cabezas, algo arrastraba uñas muy despacio. No cortes, dije al aire que olía a queroseno. No cortes, que todavía no hemos contado bien. El aire no respondió. Lo hizo la madera de la puerta, con un latido. Del otro lado, el peso de la mano pequeña se hizo más caliente, por primera vez, como si la fiebre bajara. Me senté en el primer peldaño de la escalera, con el oído puesto en esa respiración vieja. Pensé en los objetos colgando de ningún sitio que había visto en otras casas de la marisma. El botón militar atado a un clavo, la llave de una puerta que ya no abre, la tira de una trompeta de juguete, el borde de un pañuelo con iniciales invisibles. Las cuerdas, colgadas alto, eran mapas. Alguien las había ido colgando como quien marca con harina una habitación oscura para volver sin tropezar. Y sin embargo, en cada mapa hay barro. Hay límites que borran hasta las líneas más. Algo pateó con delicadeza en la segunda planta, un golpecito con la planta del pie, un ensayo de baile. Vuelve. Sopló el vaso caído con la lengua del agua, y me levanté, obediente a una voz que no llevaba nombre. Volví a la capilla, porque el miedo, cuando se hace chiquito, pide paredes con santos. Don Dimas no estaba. El banco crujía todavía con su forma. En un rincón, vi una caja de zapatos con cintas rojas viejas consumidas, cada una con un alfiler oxidado. ¿Para llevar a atar?, escribió alguien en la tapa. Tomé 2 y las metí en el bolsillo. Al salir, me topé con la mirada de una niña que no conocía, parada en la puerta con un vestido de hilo pasado y un olor a pan sin sal. Me miraba como miran los gatos cuando se les llama por un nombre que no es el suyo. Tenía los pies descalzos y su sombra, proyectada en el suelo, mostraba 6 dedos en el pie izquierdo. ¿Tú también oyes cuando el mar llama como padre?, le pregunté sin pensar. No respondió con la boca. Lo hizo con los hombros, un encogimiento breve, y echó a andar hacia la marisma con los pasos de quien ya sabe el camino, aunque aún no supo nacer en él. La seguí a distancia. No dejaba huellas. La vi subir a la piedra plana junto a las cruces, ponerse en puntas de pie, medir con los dedos el aire. No se volvió. El mar, delante de ella, hizo una reverencia. El cielo, encima, se agrietó como cáscara de huevo demasiado. En la grieta, por un segundo, vi el interior de un cuarto con paredes de cal, una cuna de mimbre, una mujer de espaldas cantando sin voz, y una hebra roja atada a un picaporte, tensa y mansa. Parpadeé y la grieta se cerró. La niña había desaparecido. El mar me mostró la casa a lo lejos, humilde y arrodillada, la cortina del fondo convertida en lengua, y la puerta roja respirando. Regresé con el corazón lleno de un ruido que hace el metal cuando está a punto de romperse y no lo sabe. Me recibió el olor a jabón de leche y a vela que se apaga con 2 dedos mojados. Subí otra vez. En el cuadro, la mujer de espaldas tenía el cuello un poco más inclinado.
y en la manga que sujetaba la de la criatura borrada por la uña, se adivinaba una costura nueva, un pespunte diferente, como si alguien hubiera rehecho el borde para que no se deshilachara. Toqué la hebra del nudo. El hilo nuevo estaba ya caliente por mi tacto, y el viejo, siempre frío, comenzaba a templarse. Un calor tímido que no llegaba a sangre, apenas a sopa en invierno. Oí pasos pequeños acercarse desde el otro lado, y detrás de esos pasos, los otros, uñas grandes, sonido de mesa peinada, queroseno. No cortes, dije sin alzar la voz, mirando la sombra que se dibujaba en la pared como un buey. No hoy. El aire respondía con una risa de... El piso me levantó millares de agujitas a la altura de los tobillos. El miedo se me metió debajo de las uñas y se quedó en silencio allá adentro, con la paciencia con que se esperan los fiebres. Me quedé de pie, la espalda contra la pared, la mano pequeña apretándome la muñeca y la otra sujetando el carrete como quien sujeta un pez vivo. Si se abre la casa, el mar aprenderá una palabra, me dije, quizá recordando a doña Salina, quizá inventándome una sabiduría. Si se abre el mar, la casa olvidará todas. Bajé las escaleras y busqué con los ojos en el salón objetos que pidieran nombre. La muñeca cosida me miraba con su boca prisionera. Le até una hebra finísima alrededor de la muñeca de tela, un lazo que apenas existía. Se calmó el hilo de su boca, como si la puntada fuera ahora pan. A la jarra le pasé un nudo en la oreja, y el goteo se acompasó con mi... En el aparador, una llave sin cerradura recibió su lazo, y en su metal viejo se formó un vaho, como el de un animal que respira, al anochecer o al amanecer. No supe. La casa y yo olíamos igual, a una mezcla de jabón barato, leche, vela extinguida, madera guardada, ropa tendida que nunca se seca, miedo doblado dentro de un cajón. Fue cuando escuché, no un golpe, no una risa, sino algo peor, la falta de todo ruido. El silencio se volvió un cuerpo anónimo que entró por la puerta abierta sin que yo la hubiera abierto. Me dio la impresión de que algo se había sentado en el primer escalón con las rodillas juntas y los pies colgando. La hebra roja del nudo vibró sin moverse, una música en garganta cerrada. Si vas a abrir, abre con tu nombre completo, dijo el silencio. Y se me heló una parte del cerebro que todavía no sabía que existía. No recordaba mi segundo nombre. Alguna vez me lo dijeron. Lo había llevado sobre la frente como se lleva agua cuando una abuela sopla al salir de casa. Entre el lía y la cuerda, entre la chancla y la piedra, el nombre me regresó. Un sonido sin dentadura, de niña recién secada, 2 sílabas sin hueso. Talá, dije, y al decir me cortó la lengua en una risa que no me pertenecía. Arriba, el nudo suspiró. Abajo, el cuaderno escribió solo. Si el mar llama como padre, respira como madre. Me quedé quieta, puse el carrete en el suelo, me quité los zapatos, apoyé los pies en la madera como pies de niño, posé la palma en la puerta, con la hebra entre los dedos, y hablé con el hilo como quien habla a un animal asustado, que no iba a cortarlo, que no iba a quedarme tampoco, que mi mano sería una tranca, un clavo, un hueso clavado en el quicio, para que la palabra pasara despacio y no inundara a nadie. Del otro lado, la mano pequeña, la del sexto dedo, apretó con fuerza, y por primera vez estaba caliente de verdad. Temperatura de frente después de 2 cucharadas de sopa. El queroseno subió por las escaleras con su olor de taller de hombres. Las uñas, arriba, dejaron de peinar la mesa y empezaron a contar en el pasillo. 1, 2, 3. No hoy, dije otra vez, y mi voz era una cuerda nueva. No hoy, que todavía no hemos aprendido a abrir. El hilo no se soltó, no se apretó de más. El mar, afuera, cambió de respiración. Un ritmo de animal que se gira en su cama. Me senté, la espalda a la puerta, la hebra rodeándome la muñeca como una pulsera que sabe más de mí que mi sangre, y esperé a que la casa, por fin, me contara el resto del cuento que había prometido. No sé cuánto tiempo. En la marisma los relojes se miden por la sombra de las garzas. Solo sé que cuando abrí los ojos, la cortina del fondo estaba quieta, la jarra callada, la muñeca dormida, y sin embargo, mi pulso, apretado por la mano más pequeña, decía lo contrario, que el cuento seguía, que faltaba la palabra última,
que en algún lugar por debajo de la madera un hilo muy antiguo se estaba terminando, puntada a puntada, y que esa última puntada, lo juraría, iba a pronunciarse con mi nombre. La última noche no llegó. Se fue acercando como un animal cansado que finge dormir para olerte mejor. Y yo, con la espalda apoyada en la puerta atada, y la hebra roja dándome vuelta en la muñeca como una vena afuera, supe que lo que iba a pasar ya había empezado horas, años, mares antes. La casa estaba quieta en su silencio de cuerpo que escucha. La jarra dejó de gotear justo cuando el viento aprendió a pronunciar mi segundo nombre sin romperlo. Talá, un aliento tibio, que me lamió los dientes con sabor a leche cortada, a madera, que lloró y secó su llanto, sin pedir perdón. Detrás de la cortina del fondo, el vidrio sudaba para adentro, y el círculo que había dibujado en la víspera se abrió como una boca redonda. Y me pareció que la noche, toda, entera, me pedía que acercara la frente para medirme la fiebre. Lo hice. La madera me devolvió un pulso idéntico al mío, pero más pequeño, más rápido. Y debajo de ese ritmo, otro, más hondo, antiguo, el golpe sordo de uñas grandes peinando una mesa, de queroseno subiendo por la escalera como un humo amado. El mar, padre, buscando su voz en nuestra... No toqué el nudo para deshacerlo ni para tensarlo. Apoyé la palma y le hablé como a un animal asustado. Le prometí que sería bisagra y no cuchillo, que abriríamos lo justo, que nadie dormiría a cambio de nadie, que si la casa aprendía a decir una palabra nueva, el agua entendería por fin la pausa, ese pequeño descanso entre dos olas que no existe sin nadie. El hilo vibró. Mi nombre entero me apretó el hueso de la muñeca, y del otro lado, la mano con sexto dedo me buscó, y se aferró con un calor, que era por primera vez humano, no de pozo ni de sombra, calor de frente que deja de... Arriba, el cuadro de la mujer de espaldas crujió como si la foto respirara. Vi, sin mirar, la costura nueva de la manga apretando mejor el borde para que no se deshilachara, y la chancla que había puesto al pie de la puerta redonda, abajo, olió de repente a patio después de lluvia, a pan blando que se corta con la mano, a tarde donde nadie se extravía porque todas las voces se parecen. Oí entonces la risa de la cueva, ese sonido sin boca, que el mar hace cuando encuentra una palabra que le cabe. Y supe que no venía de afuera ni de arriba, venía de don Dimas, que subía sin prisa, contando peldaños con el rosario roto en la mano, y con el olor aceitoso de barco que se queda. No me hizo falta verlo, para saber que estaba plantado a mi espalda como un madero torcido. Cuando abre la casa, yo cierro el mar, dijo, y la frase cayó al suelo con el peso de un cubo. No hoy, respondí, y mi voz no era valiente ni fuerte. Era la cuerda nueva que había atado a la muñeca cosida, la misma puntada que le había puesto a la oreja de la jarra, un hilo fino que aprendió a ser firme sin ahogar. No hoy, porque ya contamos, y el mar, si sabe contar, sabe esperar. Hoy no se corta. Hubo un silencio que se sentó en el primer escalón con las piernas colgando, y en ese hueco se oyeron por fin las palabras que faltaban. No salieron de mi boca, ni de la suya, ni de la foto, ni del vidrio sudado. Salieron de la puerta atada, del nudo mismo, de la madera que se endereza cuando alguien le enseñó una manera de estar de pie. Era una voz pequeña y grave, como si dos edades hablasen juntas desde la misma garganta. Abre un poco, pero no me suelte. Deslicé el dedo bajo el lazo. Dejé que pasara aire como quien afloja el cuello de un vestido viejo, y la puerta, más que abrir, respiró. Entró un olor que no era nuevo, y, aún así, me dejó de rodillas. Jabón de leche, sudor limpio de nuca, vela apagada entre dos dedos mojados, lana que guardó calor hasta hacerse memo. No vi figuras al principio, solo una densidad en el aire, una sombra más espesa que la otra. Luego, en el borde del cristal empañado, pulida por mi aliento, apareció, de perfil, la mujer de la foto, no dentro del marco, sino al nivel de mi cara, con la misma espalda inclinada, con el mismo moño apretado, y del pliegue de su codo pendía la manga blanca de una criatura que no necesitó rostro para ser más real que nosotros tres juntos. La hebra roja trazó entre su mano y la mía una línea que no estaba y estuvo. Y la niña que se había quedado jugando en círculos durante quién sabe cuántas mareas dio medio paso hacia afuera, tanteando con dedos de pie el suelo como quien aprende otra vez la gravedad. Se paró sobre mi empeine, chiquita y exacta,
y su palma buscó el hueco entre mis dedos con una precisión que solo tienen las cosas que ya pasaron muchas veces. Cogí sin apretar. Y en ese contacto, aprendí el tamaño de mi respiración y supe de una vez que Lía y Talá no eran dos. Eran la misma cuerda en dos extremos, la que mi madre ató en la playa de las Tres Cruces, y que alguien cortó de miedo y de cansancio. Yo me crecí hacia un lado del hilo, la niña hacia el otro, y la casa, paciente, nos fue juntando los cabos con jarra, con muñeca, con foto, con vaho. Quise decir madre, y no dije nada. La mujer de espaldas no necesitó volverse para ser todas las madres que se sostienen con el cuerpo entero alrededor de una ausencia. Su sombra pasó por mí como una toalla tibia y dejó sobre la manga blanca un olor manso, a pan que ya se cuando la criatura salió del todo, y su peso increíble ocupó el hueco exacto que había en mis brazos, un peso que no es masa sino promesa. El mar hizo algo que yo no sabía que el mar podía. Cayó con intención un silencio nuevo, brillante, como el de una boca que decide no morder. Ahora, dijo la madera. Y fue entonces que don Dimas levantó el rosario como si fuese una herramienta de hombre y no un collar de rezos viejos, y vi, reflejado en el vidrio empañado, el ademán que tantas noches había puesto sobre otras cuerdas en otras puertas, un gesto limpio, acostumbrado, de quien corta lo que tiembla para salvarlo. Puse mi muñeca en medio sin pensar. El hilo me mordió la piel con docilidad de animal doméstico, y yo le devolví, terca, una vuelta más. Un nudo que no suelta al apretar. Si cortas, vuelves a abrir el mar. Le dije a su sombra, al aceite de su olor, a la culpa de su espalda, a las voces de los suyos que dormían gracias. No me miró a mí, miró por dentro, hacia donde siempre miran los que cargan con pueblos enteros, cuando se apagan las luces. Sus ojos de obsidiana se humedecieron apenas, como si cada lágrima tuviera que pedirle permiso a todos los hombres que lo hicieron. ¿Y si no corto, quién duerme?, preguntó sin maldad, con la brutalidad de lo sencillo. Yo no era heroísmo ni sacrificio. Era la única palabra que había aprendido la casa conmigo adentro. Yo seré clavo y bisagra. Yo me quedo atada. Yo sostengo. Yo cuento. Si el mar vuelve a hablar como padre, me encontrará del lado de la puerta con un hilo pasado por los huesos. Repetiré los nombres hasta que la lengua se me haga sal. Cerraré y abriré despacio. Enseñaré a la madera a respirar, apretaré cuando tiemble, y aflojaré cuando duele. ¿Y si te cansas?, dijo él. Y su voz por primera vez tuvo la blandura del pan. ¿Quién te ata a ti? No supe, y la respuesta llegó sola, por una rendija del suelo, con olor a anís y harina. Doña Salina estaba abajo, en la entrada, atando alto, en la viga, un lazo de los nuevos, esos que no ahogan, porque aprenden el cuerpo al que abrazan. Una fila de hebritas rojas cruzaba ya el salón de pared a pared como una partitura mínima. Cada nudo, una nota. La muñeca cosida. En el aparador, levantó un poco la mano. La jarra se llenó con agua que parecía no acabarse. La llave vieja suspiró. Los pétalos pegados al suelo dijeron con su quebradura un sí que no lastimaba. No corta nadie cuando todos atan, dijo la casa. Y jamás escuché una oración más pesada, más difícil, más sencilla. Don Dimas dejó caer el rosario sin ruido, se sentó en el escalón con las rodillas juntas y las manos en el regazo como un niño insolvente. Lo vi sin ojos, lo olí sin nariz. Ya no traía queroseno, traía cansancio. Ese cansancio que huele a puerto vacío. La niña apoyó la frente en mi clavícula y sopló. Fue como si alguien me borrara el hambre de los huesos. Ubi, dijo ella, y la palabra se quebró con ternura en la mitad como se rompen los panes buenos. Ubi, repetí, y ni siquiera necesité el lar, porque la casa, la viga, la hebra, la foto, la jarra, la llave, el cuadro, la chancla, la roca de las Tres Cruces, el colmado, la capilla con sus alfileres, todas las cosas escucharon y obedecieron esa mitad exacta. Afuera, el mar se acostó de lado. Mostró su espalda de animal viejo. Se dejó rascar por la costa. Las garzas, que nunca aplauden, recogieron una pata. Y la bruma olió, por un minuto entero, a sábana tendida, que por fin me quedé sosteniendo a la criatura, hasta que el temblor de su mano se igualó al mío. La hebra me marcó un anillo fino, un surco menos profundo que la cicatriz de las alianzas.
más verdadero que cualquier joya. La mujer de espaldas al borde del vaho inclinó la cabeza solo un grado, el suficiente para convertir el gesto en bendición sin santos. Su sombra atravesó la escalera y bajó hasta la puerta redonda. Se quedó allí un segundo, con un rumor de telas viejas, y luego se hizo olor, se hizo manta, se hizo proverbio. No hubo aplausos ni luz. Hubo un crujido de tabla feliz. Al poco rato, el pueblo, que no sabía nada y lo sabe todo, abrió ventanas como párpados que despiertan sin miedo. Vi niños descalzos, vi mujeres con la sal en los nudillos, vi hombres que escondían las manos para que nadie les viera las cuerdas viejas. Doña Salina estampó harina en el mostrador y me dio un trozo de pan con una mordida ya hecha, para que no me costara empezar. Atamos alto, dijo, y alzó la vista hacia un cielo que ya no tenía. Esa tarde, o esa mañana que olía a tarde, fui por las casas con el carrete en el bolsillo y el cansancio latiendo con obediencia. Trencé nudos donde había huellas. Aflojé en los que eran de orgullo. Recogí hebras que colgaban sin destino. Cosí el borde de fotos que lloraban. Até llaves a cerraduras que no volverían a abrir. Pasé el hilo por las puntas de los nombres que temblaban en las paredes. Subí a sillas para atar alto. Pedí manos cuando no alcanzaba. Enseñé con la mía, como no ahogué. Dejé enseñado a mi pulso a aflojar a tiempo, y cada vez que decía talá, el mar respondía con un ronquido manso, como un animal que entiende que ya no le roban la comida. Por la noche, me volví a la casa, y la casa, que había sido garganta de otras voces, respiró conmigo. La cortina no se hinchó, la jarra no contó, el cuadro se quedó quieto en su obediencia. Me senté en el primer escalón, con la espalda contra la puerta que ya sabía abrir sin inundar, y dormí con los ojos abiertos el sueño más raro. El sueño de quien no tiene a quien dejar de vigilar, porque todos vigilan. Dicen que hubo días en que el mar intentó alzar la voz, que trajo otra vez su risa de cueva y su olor de aceite, y que don Dimas, flaco como un pescadito viejo, se paró en la viga con una hebra entre los dedos y se quedó atando y desatando el aire, practicando, pidiéndole permiso a su miedo. Yo, abajo, con la muñeca marcada, lo dejé. A veces hacía falta que la mano que cortó aprendiera a sujetar sin ropa. Dicen también, y si no lo dicen, lo digo yo, que una madrugada cualquiera, sin luna, alguien golpeó 3 veces la puerta del porche, no apurado, no huido, y cuando abrí, no había nadie salvo 2 huellas pequeñas orientadas hacia afuera y una concha pegada al umbral, tibia, latiendo con una paciencia de animal doméstico. Puse la concha junto a la jarra. La casa la reconoció con un crujido suave. A veces, de noche, cuando el viento acuerda mi nombre y lo pronuncia como quien hila, oigo arriba la rueda de un juego. Paso, paso, giro, paso, paso, giro. A veces, las uñas grandes peinan la mesa con una nostalgia que ya no es hambre. A veces, la muñeca cosida se despeina de risas sin ojos. A veces, la foto de la mujer de espaldas parece querer enseñar la mitad de un perfil que nunca necesitará mostrar. A veces, el cuaderno debajo de la escalera agrega una línea sin que nadie lo coja. No te olvides de atarte cuando sueltes. Y yo me río bajito, con respeto, y le paso el dedo para quitarle el cristal de sal. Esto no se terminó. Ninguna casa que aprendió a hablar se calla del todo. Ningún mar que supo pedir, deja de pedir en voz bajita. Algunas noches, muy pocas, el silencio entra con sus pies colgando y se sienta en el primer escalón, y yo huelo queroseno antiguo y pan con anís. Y sé que el viejo miedo vino a mirar, no a mandar. Otras, en cambio, oigo el tic-tic-tic-tic de una jarra que no gotea y pienso que hay alguien, en alguna parte de esta marisma o de otra, que está tocando un nudo sin romperlo para sentir su edad. Entonces aprieto la hebra contra el hueso. Digo, mi nombre entero lía por quien crecí hacia afuera, talá por quien no dejé de nacer adentro, y la casa me contesta con la única palabra que de verdad aprendimos juntas, aquí. Y si alguna vez, detrás de mi oreja, el viento pronuncia otro nombre, que no sea el mío, y me pide que lo siga, sabré qué hacer. Caminar hasta la piedra de las 3 cruces, contar 4 pasos, apartar con la punta del pie la costra de sal. Encontrar, tal vez, una chancla nueva, o un botón de uniforme, o un pañuelo con iniciales invisibles. Volver, atar alto, aflojar donde duela, cerrar un poco, abrir lo justo, enseñar al mar la pausa,
y a la casa, y cuando no pueda, que ocurra lo que tiene que ocurrir. 3 golpes en la puerta, el olor de jabón de leche, la presión mínima de una mano, con 6 dedos pidiéndome que no la suelte, y la certeza tibia que asusta y consuela a la vez de que la maldición no se rompe. Se aprende a llevarla sin que nadie más hunda la cabeza. Si escuchas, mientras lees esto, un golpe, 2, 3, no te asustes. Quizá es la casa probando tu nombre. Quizá es el mar, por una vez, aprendiendo